Si Nur belum datang ini. Biasa nih jadi telat mulu nih kalau datang nih. Hitungin bae dah. Lama banget lu. Ya elah. Ngapa sih? Emang ada apaan? Lu lagi lama banget. Kemarin gua di mari di kampung nih, udah ada malingnya. Oh ya bener lu. Beneran gua. Gua kemarin kagak gara-gara bini gua lagi bunting biasa. Apa kalau itu mah? Iya. Gantian dah lu tutup portal dah kita. Lu belum tutup? Belum, gua nungguin. Gua juga kemarin kan mau santai-santai. Lu udah tutup portal. Gua dulu bener ya. Ya, jangan lama-lama. Ya. Jagain lu portal. Kagak mau mana portal mah? Ya. Duh. Ada siapa mah? Gendut banget lagi. Ah. Yah, satu nuh, portal belum tutup. Tutup dulu dah. Ah, gendut bener lagi. Itu orang petoran masjid gitu. Ah. Ditutup lagi nih portal. Satu, aduh. Up. Dah. Aduh, jatuh lagi gua. Buset, portal gua udah buka itu. Jalan, pakai dikerjain gua. Tahun baru gua gede, kan kecapek. Ah, elah. Hah, tolol lu. Kondablek. Hah, goblok. Udah gendut. Heh. Mampus gua kerjain lu. Net. Gua liat lagi foto-foto aja lu. Pengen ini yang gua tok-tok gua. Buset, tok-tok no, tok-tok. Gimana udah aman? Portal. Beres pokoknya. Udah kalau gitu gantian nih lu jaga sini dah. Nah, lu mau kemana? Begini motor lu, gua mau beli nasi lu. Buset. Ya. Gua nitip ya. Gampang gua tuh. Kemari, beli nasi dulu. Ya. Kita tolong. Ah. Ngapain ya gue ya? Sepeda itu. Lumayan nih buat anak gua nih. Lumayan nih. Lumayan nih buat anak gua yang masih orok. Ini masih belum download. Ya. Mati. Ngapain ya? Telepon si Nur aja dah. Deh, sakit joget lagi gua. Ah, begeter. Halo. Ngapa? Motor gua mati nih. Motor lu mati. Buset, lagi sih lu mau jaga pakai bawa motor tua, lu mau bawa. Lu di mana emang? Ini dekat Ponseri. Ya buruan kemari ya. Buruan, gua ngeri sendirian ini. Udah, gua jemput. Sini. Udah aja dah ah. Udah ya. Lama benar lagi datang ini. Gua. Apa lagi lu motor lu? Lu lama banget sih lagi datangnya. Yaelah, namanya orang lagi nungguin pos, bagaimana sih? Ngapain motor lu? Motor gua mati nih. Ah, motor jelek aja pakai lu mati lagi lu gua bawa. Lu yuk anterin gua depan yuk, beli nasi dulu gua. Lah, belum beli nih tadi. Orang ini mati di tengah jalan. Goblok banget. Ikutin gua ya. Yuk. Lu masih nyangkut gigi. Ayo. Ah, nyusahin aja motor tua lu gua bawa. Goblok. Motor gua ini doang di rumah. Lah. Nah, inilah buruan ikutin gua. Motor gua mati juga ini. Lah, bagaimana sih orang? Coba gua cek dulu ya, tar lu. Ya elah. PA bener sih lu. Coba cek lu, ada kagak bensin lu? Iya, gua cek dulu nih bentar bensinnya. Ya, kosong. Gua lupa ngisi. Aduh. Motor gua mati. Ya, bensinnya habis. Bego banget lu ah. Gua juga nggak tahu. Lu gimana nih jadinya? Kita dorong aja baik. Gimana sih lagi orang? Coba kita, gua minta jemput sih. Sama aja lu. Buruan. Udah, dorong dah. Ayo. Iya, bego banget lagi. Maaf ya, lupa lagi. Main banget lu. Lu lagi, kalau begitu tadi gua jemput dorong dewek dah tuh. Bensin kagak ada dibawa motor lu lagi. Motor udah tua. Lu pakai lu bawa. Bensin lu habis, motor lu cakep, bensin lu kagak ada. Terus nasinya mana ini? Kagak kebeli, orang belum nyampe warungnya. Terus kita mau gimana makan ntar? Tahu ah, gua bingung. Elah. Sial bener kali jaga ini gua begini. Rokok ada rokok? Kagak ada. Lu siapa itu? Oli lu. Bang. Bang, tolol banget lu. Ada maling dong, Bang. Di mana? Nah, di sana cepet. Ini bagaimana kita? Gelegatnya, gelegat maling. Gua. Burung. Coba ikut Bang, ini motor. Ayo, Bang, buruan, Bang. Di mana? Ini di depan lagi, cepetan. Ayam, dapet sepeda. Sepeda adik gua nih. Ini sepeda adik beneran lu. Kagak, kagak. Oh, lu. Sama. Bang, pegang, Bang. Jangan bener. Bapak baca dulu. Halo. Botok wis dangdut. Siapa sih ya? Lu sama Nora banget lu. Emang apa Nora? Capek, Bang. Capek gue istirahat dulu dah. Lu capek kan? Capek gua. Tahu sendiri badan gua gede. Lu apa habis sepeda sih lagi ya? Lu apa habis sepeda bukan motor. Selonjoran dulu. Enggak. Buset. Buset jalan. Lu, gua bacok lu. Bego gua dikerjain lagi aja ini. Kapan daglek lu? Tolol lu. Bego. Jande muda.